дӀа да из. Мегаш доацар да из. Массанена ховш да, марха тахан волча Дала марха парз даьд. Марха даьд. Из массанена ховш да, из вай дукха дийца дийцад. Бакъда цу мархах да парз доацаш, суннат долаш дола дакъа да цун. ХӀанз цхьадола денош мархий бутт боацаш, кхыдолча деношкахьа, цхьадолча деношкахьа, цхьайолча ханашкахьа, Элчано, صلى الله عليه وسلم, марха кхаба аьнна, из кхаьбача маьл хургба аьнна, из ше кхоабаш, Элчано, صلى الله عليه وسلم, асхьабаш кхаба аьнна, хьадисаш да, дукха цунах хьадаьхка хабараш да. Цудухьа цунах суннат марха аьле оал. Суннат мархах да яхаш кхоаб вайнаха хабар. Бакъда Ӏарбий метташка, кхы бусалба нах бахача метташка кхо бутт марха яхаш дола хӀама, понятие вообще йолаш яц. Кхо бутт марха аьлча, царна ховргдац из вай дувцар малагӀа да. Кхо бутт марха, кхо бутт марха аьлча, моллагӀа хьал яц, кхо бутт ма хургдий царна. Вайнаьха къаьстта хьа из да Раджаб, ШаӀбан, Рамадан. Цу Рамадан беттах цу хьалха ши бутт дӀа а техха, кхо бутт марха лаьцабий вайнаьха. Кхо бутт марха лоацаш ца йий аьнна, моллагӀа Ӏаламнаха цига дӀааьлча, малагӀа кхо бутт да аьнна, хоаттаргда цо аьнна аьлча. Вайнаьха сага ховргда кхо бутт марха аьлча малагӀа ба. Бакъда мел чӀоагӀа дийша вале, кхыча къамах волча сага, кхыча мехках волча сага кхо бутт марха лаьцабий аьлча, из цунна иштта ховргдац. Понятие, понятие йолаш яц цу динга. Марха Ӏибадат, ламаз, марха, цунах ший ханацеи, заманцеи хьакъоастадаь, мукъаят да оал цунах, ший мукъаят долаш да цар хьадеш. Масала, суннаташ да вайна ламазгахьа, вайна ховш, фарз ламаза хьалха да, хьалха тӀехьа, маьркӀажа ламаза тӀехьа, фарз ламаза тӀехьа, малхбуза ламаза хьалха, духьа ламаз, тахӀаджуд ламаз, таравихьаш, дукха ший ха йолаш, ший бахьан долаш да уж дий ламазаш. Уж доацаш, суннатул мутлакъа яхаш, просто цхьаккха бахьан доацаш, цхьаккха ха хаьда йоацаш да суннаташ ламаз де йиш йолаш саго. Цхьадар ший ха а йолаш, ханаца а, бахьанца а къаьста да. Масала, догӀа дехар ламаз цхьа бахьан хилча деш да, малх лацар ламаз цхьа бахьан хилча деш да, бутт лацар ламаз цхьа бахьан хилча деш да, духьа ламаз ший ха йолаш да, цу ханаца долаш. Парз ламазашца цхьана деш дола суннат ламазаш шоай ха йолаш да. Бакъда цул совнагӀа де йиш йолаш, суннатул мутлакъа яхаш, суннат ламазаш да, цхьаккха ха йоацаш, бахьан доацаш. То есть цу, из ламаз мича хана а карахӀат доацача хана. КарахӀат долча ханаш ма йий, малхбуза ламаза тӀехьа, Ӏуйра ламаза тӀехьа, дӀа малх юкъе эттача хана, карахӀат долаш йола ханаш я, малх Ӏочубузача хана. Из карахӀат долаш йола ха йоацача хана, любой ха йолча хана саго дӀаэтта, ши ракаӀат суннат ламаз дергда-кх аз, АллахӀа аьнна, хьаде йиш йолаш да уж, количествоца ограничить даь дац уж. Ши ракаӀат де йиш я, диъ ракаӀат де йиш я, ялх ракаӀат де йиш я, бархӀ ракаӀат де йиш я, 10 ракаӀат де йиш я, ограничен дац уж. Ханаца ограничен дац уж. Цудухьа бидӀат сенах хул? ВаллахӀи, шарӀе, бусалба динца доацаш дола хӀама Ӏа юкъе даьккхача хул. Из юкъе даьккха долаш дола хӀама, ламаз мо, масала, ламаз, в общем, шарӀаца долаш ма дий, нийса долаш ма дий. Цунах ха теха долчура долаш дола ламаз Ӏа ханал арадаьккхача, хӀанз аз хӀанзчул тӀехьагӀа делкъа ламаз, допустим, дергдац, 11 сахьат даьлча дергдац аьнна саг гулвелча. Из уже бидӀат да цо арадаьккха дий, уже динца дӀадаьнна, динца доацаш дола хӀама да. Или наоборот, ха йоацаш долаш дола, мутлакъ долаш дола суннат укх хана мара дергдац аз аьнна, Ӏа ха тохар, из бидӀатах лоархӀаш да. ХӀана аьлча бидӀа, цхьаккха доацаш дола хӀама бусалба дина хьа юкъе даккхар бидӀат лоархӀ. Ограничить даь долаш дола хӀама, цунна ограничить Ӏа даьккхача, из бидӀа да. Ограничить даь доацаш, граница йоацаш долча хӀамах Ӏа цун граница оттача а бидӀа да из. Масала, 35-за да, субхьаналлахӀ, 35-за, алхьамдулиллахӀ, ламаза тӀехьа. Аз 35-за дер да аьнна тӀа. То есть ограничить даь долаш дола хӀама цун граница дӀаяьккха яхар хӀинца. БидӀа дир Ӏа, харц да из. То есть цунах хургба аьнна болаш бола маьл уже хьона хургбац. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, 35-за из оале, 35-за из оале, 35-за из оале, тӀаккха бӀаь кхоачашдеш, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير аьнна оале, цунна форда чу писок къинош дале дӀадоахаргда аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. То есть уже цу чура араваьнна ва из, Элчано яхачара, хӀана аьлча цо ограничен долаш дола зикр, цун граница дӀаяьккхай. Или наоборот, لا إله إلا الله، لا إله إلا الله яхаш, яха мукъа ва хьо хьай безам бар. Из ограничить даь дац. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Дукха Даьла хьоахаве аьннад Дала. Аьннад, аз дийнахьа 300-за аргда аз. Кхы дукхагӀа аргдац аз, кхы кӀезигагӀа аргдац аз. Уже граница оттаяьр Ӏа, цу граница йоацаш болча хӀаман. Из мо да марха. Мархийгахьа Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Абу СаӀид аль-Худри дийца хьадис да, رضي الله عنه, Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا. Бухари, Муслима дийца, متفق عليه долаш хьадис да из. ما من عبد, Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цхьа лай вац, يصوم يوما, цхьа ди марха кхоабаш, في سبيل الله, Даьла наькъа, Даьла духьа, إلا باعد الله, Дала гаьна йоаккхаш мара, بذلك اليوم, из ди бахьанца, وجهه, цун юхь, عن النار, жожагӀатех, 70 خريفا, 70 шера бахьал болча наькъа. Цхьа ди марха кхаьбача. Из мархий бетта Ӏа кхоабе да, из йири оршот Ӏа кхоабе да, из мархий бутт дӀабаьлча шаввал бетта ялх дийнахьа Ӏа кхоабе да, из бетта кхо ди кхоабаш Ӏа кхоабе да, цхьаккха ограничить даь да, хьайна дагадеха, хӀанз кхо марха кхоабаргда-кх аз аьнна, Ӏа дагадеха, суннат марха кхоабаргда-кх аз, мутлакъ долаш дола, то есть ограниченный доацаш дола, ха теха доацаш дола, ший ханца къоастадаь доацаш дола ди кхоабе да. Значит, любой ден баь кхоана марха кхоабаргда-кх аз аьнна дагадеха, Даьла духьа марха кхаба йиш я саго. Но цхьа ди хьалаьца, допустим, 1 мая дилла марха кхоабаргда-кх аз аьнна. Из де йиш яц. ХӀана аьлча, именно цу дийнахьа марха кхоабаш, дилла марха кхаба аьнна, Элчангара хьадена дац, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из первый дийца хьожаш, второй дийца хьожаш, кхоана марха кхоабаргда-кх аз аьнна, хьайна дагадехача хана кхаьбад, но первый нийсденнад, из новкъа дац. То есть Ӏа ха тохар, из бидӀа да, ха тохар, ха ца тохаш, Ӏа дагадехача хана мутлакъ долаш дола марха кхабар, из суннат да. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, укх хьадиса чу доагӀаш да, хӀана аьлча 70 шера бахьал болча наькъа гаьна воаккхаргва аьнна. Элчангара хьадена, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, уже ханагахьа, уже ха теха долаш дола суннат марха малагӀа да? Царех да ялх ди. Вай шаввал бетта, мархий бутт дӀабаьлча, шаввал бутт хьахилча цу бетта. Из цу бетта, в течение первого шаввал кхаба йиш яц, хӀана аьлча из Ӏийда ди да, из хьарам да, Ӏийда ди кхабар. Второй шаввал, мархий бутт дӀабаьлча, шоллагӀа, мархий ди, даьста ди дӀадаьлча, шоллагӀа ди дӀагулвенна, из шаввал бутт чакхбаллалца йолаш йолча хана, из ялх ди кхабар из суннат да. Хьашт дале подряд кхоабаргда, хьашт дале через день кхоабаргда, хьашт дале ере оршот долаш кхоабаргда, хьашт долча тайпара кхаба йиш йолаш да, цудухьа свободен. Ну, дикагӀа цхьаболчар подряд кхаьбача дикагӀа да уж аьннад. ХӀана аьлча чехка йисе варгва хьо, тешаме да уж, по крайней мере, чехка. ТӀаккха ثم أتبعه, да, хьадис, Элчан хьадена хьадис, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Абу Айюб аль-Ансари дийцад, رضي الله عنه: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال فكأنما صام الدهر. Аьннад Муслима дийцача хьадисагахь. Мархий бутт кхаьба саго, цул тӀехьагӀа цунна ялх ди тӀехьа доазадича шаввал беттах. ТӀехьа доазар последовать. Последовал. Ялх ди тӀехьа доазадича. ТӀаккха тӀехьа доазадича яхар, цхьаболчар цунах кхетадаьд, Ӏийд ди дӀадаьлча сразу. Ну, дукхагӀчар ражихь дар, я, в Приоритетное мнение малагӀа яьча, любой цу бетта ялх ди из дича, из итбаӀ хьахул цунах, тӀаккха цунах из яьчоа шера марха кхаьбачоа мисал маьл хургба аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Зуль-Хьиджа ийс ди кхабар. Зуль-Хьиджа, хьажол деча бетта ийс ди кхабар. ХӀана аьлча, «والفجر وليال عشر». 10 бийса Дала дув биа хьай, «والفجر», Ӏуйра ламазах дув ба, «وليال عشر», 10 бийсах дув ба, Зуль-Хьиджата 10 бийса, 10 ди да уж дувцараш. ХӀана аьлча уж еза ха я из чӀоагӀа. Из ха еза хиларах, цу чу яь йолаш йола Ӏамал еза хиларах, цунах цига чура уж ийс ди кхабар, особенно ийслагӀа ди. يوم عرفة да ийслагӀа ди. ИйслагӀа ди кхабар, из суннат долаш, хӀана аьлча цунгахь хьадис хьадена да. ХӀана аьлча Ибн Ӏаббаса дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: «ما من أيام», деношта юкъе цхьа ди дац, «العمل الصالح فيها», цу чу саго даь долаш дола дика хӀама, «أحب إلى الله», Далла дукха дезаш, «من هذه الأيام», цу деной, цу 10 деной. Цу Зуль-Хьиджат, хьажол деш болча бетта, Зуль-Хьиджат 10 денал, цу чу яь йолаш йола Ӏамал, ну, дика йола Ӏамал, цунах ламаз да, сагӀа далар да, марха кхабар да, деррига дика Ӏамал из цу чу йоагӀаш я. Уж 10 ди да цо дувцараш. قالوا, тӀаккха Элчанга хаьттар, صلى الله عليه وسلم: «ولا الجهاد في سبيل الله؟» Даьла наькъагахь гӀазот дар деций кхы цул дезагӀа? Аьнна хаьттар Элчанга, صلى الله عليه وسلم. «ولا الجهاد في سبيل الله», даже Даьла наькъагахь гӀазот дар дац, аьлар Элчано, صلى الله عليه وسلم. «إلا أن يخرج الرجل بنفسه وماله». Нагахь санна къонах ший мел дола рузкъа киса делла, Даьла духьа дӀадохийтаргда-кх аз, Даьла наькъа тӀа гӀазот дар, ший дегӀ кийчдаь, ара а даьнна дӀаваха къонах веце, «فلا يرجع بشيء من ذلك». Цунах цхьаккха хӀама доацаш юха из цӀавеча. То есть ший са дӀаденна, ший мел дола рузкъа цо дӀадохийте, из дезагӀа да. Ну, иштта деце, юхе диса долаш дола гӀазот даже цул дезагӀа дац, цу 10 денал, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа цу ийс ди кхабар, особенно Ӏарафа ди кхабар, из суннатагӀа да, из да, из Бухарес, Абу Давуда, Тирмизе дийца хьадис да. يوم عرفة кхабар, из вайна ховш да, из Элчан суннатагӀа да, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча, Абу Къатадатагара дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, цо аьлар аьнна, Элчанга хаьттар йоах, صلى الله عليه وسلم, Ӏарафа ди кхабар мишта да аьнна. يوم عرفة кхабар, цунах фу хургда из кхаьбача сага аьнна. Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «يكفر السنة الماضية والباقية». Цо Ӏарафа ди кхаьбача, хьалха дӀадахача шера долаш дола къинош дӀадоах, кегий къинош. Юха доагӀаш долча шера къинош дӀадоах цо, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из Муслима дийца хьадис. Значит, يوم عرفة кхабар из суннатагӀа да. Ӏашура кхабар, Мухьаррам бетта 10-лагӀа ди кхабар, суннат да. ХӀана аьлча Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьалха кхоабаш хиннад из. Цул тӀехьагӀа Мадинате хьавеначул тӀехьагӀа цу иудейша кхоабаш, цар кхоабаш дайнад цун бӀарг. Элчано кхаба аьнна хиннад, صلى الله عليه وسلم, из Ӏашура кхаба аьнна хиннад, из мархий бутт парз бале, кхоабаш массанега цо Элчано амар даь, кхоабаш хиннад из цар. Ӏайшата дийца хьадис да, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна: «كان يوم عاشوراء يوما تصومه قريش في الجاهلية». Даже из цу ИбрахӀимиятах диса хӀама хиннад из. ИбрахӀим пайхамара динах дисача хӀамах хиннад из, Къурайш наха из يوم عاشوراء кхоабаш хиннад, даже жахӀили болча хана, ислам дале хьа. «وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصومه», Элчано кхоабар из йоах. «فلما قدم المدينة», Мадинате из Элча хьавеча, صلى الله عليه وسلم, «صامه وأمر الناس بصيامه». Элчано ше кхаьбар из йоах, нахага из кхаба аьнна аьлар цо йоах. «فلما فرض رمضان». ТӀаккха Рамадан бетта Дала марха парз дича, «فمن شهد منكم الشهر فليصمه». Цу беттага хьакхаьчачо из бутт кхабалаш аьнна, Дала из парз бича, قال, Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «من شاء صامه ومن شاء تركه». Ший безам болчо хӀанз кхаба, ший безам болчо дита аьнна. То есть лоӀам белар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, тӀаккха уже суннат дийрзар из, тӀаккха хьалха парз хиннад из, цо кхаба аьнна амар даь. ТӀаккха ший безам болчо кхаба, ший безам болчо дита аьнна, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из Бухарес, Муслима дийца хьадис да. ТӀаккха цунах хоттаденна да, цу Ӏашурах хоттаденна, Ибн Ӏаббаса дийца хьадис, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. Элчано, صلى الله عليه وسلم, Ӏашура кхаьбар йоах цхьан шера. Нахага а кхаба аьлар цо йоах. ТӀаккха аьлар йоах асхьабаша Элчанга, صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إنه يوم تعظمه اليهود والنصارى. Из ди да-кх чӀоагӀа христианаша, иудейша, христианаша чӀоагӀа деза деш, цар лоархӀаш, цар марха кхоабаш, цар деза дер ди да-кх из, аьнна, аьлар йоах Элчанга, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Элчано аьлар йоах: فإذا كان العام المقبل, воша шу хьатӀадоагӀе, хӀанз укх шера Ӏашура ма кхаьбадий цар, воша шу хьатӀадоагӀе, إن شاء الله صمنا اليوم التاسع. ИйслагӀа ди кхоабаргда вай, аьлар йоах, хӀана аьлча царна тара ца хинна, царех хьакъаста. ИйслагӀа ди кхоабаргда, аьлар йоах. Элча, صلى الله عليه وسلم, из шоллагӀа шу хьакхачале, шоллагӀча шера, из Ӏашура хьакхачале, тасуӀ хьакхачале, Элча дӀакхелхар йоах, صلى الله عليه وسلم. Из Муслима, Абу Давуда дийца хьадис да. Иштта суннат долча мархех да ШаӀбан беттагӀа дукха кхабар. ХӀанз ер бутт, из Раджаб ма бий хӀанз хьахиннар. Укх боагӀаш бола бутт ба из. Цунах эггара дукхагӀа мархий бутт дӀабаьлча Элчано кхаьбар, صلى الله عليه وسلم, ШаӀбан бутт. ТӀаккха цу Ӏайшата дувц, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم من شهر أكثر من شعبان. Элча цхьанне бетта, صلى الله عليه وسلم, марха кхоабаш вацар цу ШаӀбанал дукхагӀа. Цу бетта кхоабашал дукхагӀа кхы цхьаккха бетта марха кхабацар Элчано, صلى الله عليه وسلم. Хьусен, тосма, тосма. فإنه كان يصوم شعبان كله. Беррига бутт кхоабар цо ШаӀбан, аьнна дийнат. Кхыча риваятагахьа: كان يصوم شعبان إلا قليلا. КӀезига денош мара ца дуташ кхоабар, аьнна дийнат. Ну, хьа вӀашагӀтехча, цхьадолча шера беррига кхоабаш хиннаб, цхьадолча шера цхьадола денош дуташ хиннад ШаӀбанах. Кхы цхьа бутт Элчангара сеца, صلى الله عليه وسلم, е цо амар даь, е асхьабашкара дийна, цхьа бутт кхы цул дукхагӀа, ШаӀбанал дукхагӀа. Полностью Рамадан бутт мара кхаьба дац Элчано, صلى الله عليه وسلم. Нагахьа санна вай цун суннат леладе доахке, вай цунна тӀехьа даза доахке, цо даьр дергда вай, цо де аьннар дергда вай. Вайшкара придумать ца деш, вайшкара Ӏад ца детташ. Цудухьа дуккхача цу риваяташка хьаденад, Элчано, صلى الله عليه وسلم, бизза цхьа бутт кхабанзар Рамадан бутт мара. Хьаденад, хьадаьхкад Элчангара хьаденад, صلى الله عليه وسلم. Элча суннат долчарех да, тӀом хьарам баь бетташ да. الأشهر الحرم оал царех. ТӀом хьарам баь бетташ да. Уж Зуль-КъаӀидай, Зуль-Хьиджай, Мухьаррами, Раджаб. Раджаб ер ба хӀанз хьахиннар. Зуль-КъаӀида яха бутти, гӀурбан беттал хьалхардар. Зуль-Хьиджа гӀурбан бутти, Мухьаррами. Цул тӀехьа хьаволаш бар, гур дӀадолалуш бар, хьажол дӀадаьлча хьаволаш бар. Уж бетташ тӀом хьарам баь бетташ да. Цу бетташка марха кхабар суннат да. Абу ХӀурайрас дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах, Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. Эггара дезагӀа долаш дола марха, мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа лакха волча Даьла бутт ба, Мухьаррам яхаш бола бутт. Мухьаррам, из гӀурбан бутт дӀабаьлча хулаш бар ба из Мухьаррам. Из ба эггара дезагӀа долаш дола марха цу бетта кхабар да. وأفضل الصلاة بعد الفريضة я أشهر الحرم, ала йиш я цунах. Цу أشهر الحرم кхабар да дезагӀа. وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. Эггара дезагӀа дола ламаз, парз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа бийсан деш дола ламаз да, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из Муслима дийца хьадис да. Суннат долчох да хӀара бетта кхо ди марха кхабар. Хьалхашкара кхоабе, юкъера кхоабе, тӀехьашкара кхоабе. Но дукхагӀа акад долаш, дукхагӀа чӀоагӀа долаш дар Айямул-бийд цунгахьа даьхкад хьадисаш. Айямул-бийд малагӀа да? 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа ди хӀара бетта. Лунный беттаца, календарца. Иштта да. ХӀана аьлча Абу ХӀурайрас дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна: «أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم». Са доттагӀчо васкет дир сога, йоах Абу ХӀурайрас. Ший доттагӀа, са вувзар Элча ва, صلى الله عليه وسلم. «لثلاث», кхо хӀама леладелахь. «لا أدعهن حتى أموت». Уж кхо хӀама дузаргдац аз, сайга Элчано васкет даь, صلى الله عليه وسلم, се валлалца, аьнна, аьлар цо, йоах. МалагӀаш дар из? «صوم ثلاثة أيام من كل شهر». ХӀара бетта кхо ди марха кхабари. «وصلاة الضحى», духьа ламаз дари. «ونوم على وتر», витр ламаз даь Ӏовижари. То есть бийсанна тӀехьара ламаз витр дари. Уж Бухарес, Муслима дийца хьадис, сахьихь долаш. Оршот ди, ер ди кхабар. Из суннат долчох да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «ذلك يومان», из ши ди, фу ди да аьлча, «تعرض فيها الأعمال». Адамо, бусалба саго яь йолаш йола Ӏамалаш, малейкаш дӀа а яхье, Далла гучайоахаш дола. Далла ма хой, ма хой, хӀаьта Дала оттадаьд из иштта, гучаяхар. ХӀана аьлча царга тешал дайта малейкаш. Гучайоахаш дола ди да из, ди да из, оршот ди, ер ди. «على رب العالمين», дерригача Ӏаламий Даьла волча АллахӀа. «وأحب أن يعرض عملي وأنا صائم». Сона деза сай Ӏамал ийца малейкаш дӀадахача, марха долаш се хилар деза сона, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа из Абу Давуда дийца хьадис да. Марха, ери оршот кхабар суннат да. Суннат долчох да через день марха кхабар. Из эггара дезагӀа да. Через день. Цхьан дийнахьа марха кхоабаш, шоллагӀча дийнахьа доацаш. КхоалагӀча дийнахьа кхоабаш, йоллагӀча дийнахьа доацаш. Иштта марха кхабаш. Постоянно. Из эггара дезагӀа долчарех да. Ӏабдуллахь бин Ӏамр яхачо йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: «أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أني أقول», Элчанга дӀадийцар йоах наха, ше аьннад аьнна. Ше аьннад аьнна: «والله لأصومن النهار ولأقومن الليل». Дув биа ше мел ва. ТӀаккха «ما عشت», со дийна мел волча хана, дийнахьа марха кхоабаргба аз, бийсан Ӏибадат дергда аз, хӀара бийса дийна ергья аз, аьнна, аз аьннад аьнна, Элчанга дӀахазар йоах, صلى الله عليه وسلم, наха дӀадийцар цунна йоах. ТӀаккха «فقلت له قد قلته». ТӀаккха дӀадийцача, аьннадий Ӏа, аьнна, Элчанга хаьттача, аьннад аз, аьлар аз. «بأبي أنت وأمي». قال: «فإنك لا تستطيع ذلك». Могаргдац хьона, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Могаргдац хьона. «فصم وأفطر وقم ونم». Марха кхаба цхьайолча хана, цхьайолча хана даста. Цхьайолча хана бийсан гӀатте Ӏибадат де, цхьайолча хана наб е, аьлар йоах. «وصم من الشهر ثلاثة أيام». ХӀара бетта кхо ди кхаба, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. «فإن الحسنات بعشر أمثالها», хӀана аьлча Ӏа даь дика хӀама Дала иттаза сов доаккх. Дала кхо ди сов марха кхаьбача, иттаза сов даьккхача, 30 ди хул, хулий? 30 дийнал дукха мича хул бутт? Лунный бутт 30 дийнал дукха хилац. Значит, бутт кхаьбар мара хургва хьо. Иттаза Дала сов даьккхача. «وذلك مثل صيام الدهر». Ӏа дилла марха кхаьбача мо хул хьона из тӀаккха. Дилла ма кхаба. Ӏа даь кӀал ма дергда, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. «قلت إني أطيق أفضل من ذلك». Да, цул дукха дар де могаргдар сона. Дукха дар дайта сога, аьлар ше йоах. «قال: فصم يوما وأفطر يومين». Дика да хӀаьта. Цхьан дийнахьа марха кхаба, тӀаккха шин дийнахьа даста, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха «قلت», ше аьлар йоах: «إني أطيق أفضل من ذلك». Цул дикагӀа дар, цул дезагӀа дар могаргдар сона. Из дайта сога. «قال: فصم يوما وأفطر يوما». Дика да тӀаккха. Цхьан дийнахьа марха кхаба, шоллагӀча дийнахьа даста. КхоалагӀча дийнахьа кхаба, диълагӀча дийнахьа даста. Цхьан дийнахьа кхоаб, шоллагӀча дийнахьа доастадалча, иштта кхаба. «فذلك صيام داود عليه السلام». Дауд пайхамара марха да хьона из, аьлар Элчано, صلى الله عليه وسلم. وهو أفضل الصيام, эггара дезагӀа дола марха из да, аьлар Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха ше аьлар йоах: إني أطيق أفضل من ذلك. Цул дезагӀа дар кхаба могаргдар сона. Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: لا أفضل من ذلك, цул дезагӀа дар кхы дац. Уж вай Ӏамал дийца долаш дола хьадисаш, Элчангара, صلى الله عليه وسلم, асхьабашкара суннат марха белгалдеш да, царна юкъе цхьаннахьа дац кхо бутт аьнна. Имам Ахьмада йоах, رحمه الله, Дала раьза хилва цунна, цо карахӀат лоархӀ Раджаб бутт хьакъоастабаь беррига из Раджаб кхабар. КарахӀат да. ХӀана аьлча хьадисашка хӀама доацандаь. Ше кхоабе, нагахьа санна цхьацца дола дийнаш дохаде. Кхаба дагадехад хьона Раджаб. Именно из Раджаб хьакъоастабе яхац, Раджаб хьакъоастабе мегаргба из, тӀом хьарам даь беттагӀа из хиларах. أشهر الحرم из хиларах. Цу чу да нах деза аьнна аларах. Из дагалаьца кхабе, ну, всё равно цхьадола дийнаш дохаде. Цу чура. ХӀана аьлча, цхьаккха бутт Элчано, صلى الله عليه وسلم, бизза ца кхаьбандаь Рамадан боацар. Е нагахьа санна риваят нийсдале, ШаӀбанах кхаьбад цо цхьайолча хана полностью. Ӏумара дийцад, رضي الله عنه, цо фу деш хиннад? Нах хиннаб, цу хана хиннаб, Раджаб бутт полностью кхоабабу оаха яхаш. Хьагулбий нах, даим Ӏооттий. Е сутаргача кулгаш тӀа етташ хиннай. Нах дохаде яхаш. Из деррига кхабар, из карахӀат лоархӀаш. Цо оалаш хиннад: كلوا فإنما هو شهر كانت تعظمه الجاهلية. Тхьовра жахӀили болча наха безабеш хинна бутт ба из, хьалдаа аьле, даим даьле кулгаш тӀа Ӏоеттар йоах Ӏумар, رضي الله عنه. ТӀаккха Ибн Ӏумара дийцад, رضي الله عنه. Цунна бӀаргадайра йоах нах даим кийчдеш, хӀамаш из деш, кийчлуш. Фу де дохкаш, аьлар, Раджаб бутт кхабаш, марха кхаба кийчлуш да. Нийса дац, аьлар цо йоах. صوموا منه وأفطروا. Цхьадола дийнаш кхаба цунах, цхьадола дийнаш дац. Цудухьа нагахьа санна Элчан суннат вай леладе дохке, صلى الله عليه وسلم, ше кхаба нигат даь хинна вале, Раджаб бутт кхоабаргба цо, цхьадола дийнаш дохаргда цо цунах. ШаӀбан бутт дукхагӀбар кхабар суннат да цун. Бакъда со кхо бутт кхоабаш ва яхаш, кхо бутт хьакъоастадаь из дар, из суннатах дац, цудухьа суннатах доацар Элчано, صلى الله عليه وسلم, аз амар ца даь долаш дола хӀама, فهو رد. من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, аз амар ца деш, аз хьеха ца хьехаш, оаш шоашкара хьадаь долаш дола хӀама, из юхатехар да шоана, аьннад. Цудухьа юхатехачоа сахилар духьа, Элчан наькъа тӀа хилар духьа, цунца никъ лацар духьа, صلى الله عليه وسلم, нагахьа санна вай кхоабе цхьадола дийнаш дохаде кхоабаргда вай. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.